maya wankoreire erieta ryago tigari bakwe oboroti bwao boche Ogwancha kwao gokoreke ense Bunako gokoreka iguru Otoerero endagera yaito Otwabere ebibe byaito Una intwe tokobabera Abagotokorera bobe Totoira asogotemwa Kurene ototorie kurwa asori mobe Naki oboroti Echinguru Kobone neno bwao Emiaka nemiaka Amina Amaene obwanjani bwao Nobo wokumya Okamoro mwana o Yesu Agatokwera igoro musaraba Mbwanjani kyobae kwa bwate Wika okamoro mwana omumaima Agatokwera into abanyabibe Eryo tanyore obogima Yesu agakwa amakweri yobusoku Tanyore obogima Mbuya mono tata Ase amaya watokoreire Naki aye oratebe Ngano manchete nyasaye Onye to manchete oyo mino Omenyete como asenseye Tiga twanchane abamito Nyasaye no bwanjani Tiga toborerane chihurube chaito Na Nyasaye natosesenie Ekiagera intwe n'abana baye N'abana batato Nigo banchaine Nigo bakoragera amo Barara amo Barandio marembe Ngai akobera Nyasaye ekero tokorwana Omorembe mito Noro twasabire Omurai omuya Nyasaye okorwa Twanchane Nasema tupendane wote Ndugu zangu wacheni vita Kiongozi mwema ni Mungu apeanaye Wacheni ugomvi Umwagaji wa damu Hayo siyo mapenzi ya Mungu Tupendane tuache ukabila Tuijenge nchi yetu ya Kenya Machukizo tuache sisi Matusi masengenyo Mahana hivi vyote ndugu Ni chanzo cha vita Wakenya tuombeane mema Tusaidiane tubebeane mizigo Upendo ule wa kwanza uje Mungu mimi ninakuomba Kwenye uchaguzi huu Amani uwepo wako tunaomba Ujidhihirishe Ushuke uwe nasi Ikikumbuka mwaka 2007 Yalotendekani ya ajabu Mauaji, umwagaji wa damu Amani haikuonekana Familia nyingi zilipotea Mali zetu zikachomwa Watoto wengi walibaki mayatima Wamama wakabaki wajane Mungu wetu Usiruhusu haya yatendeke Amani yako Mungu tunaomba Ubosira kwao babenetwe Kwenye kampeni mkono wako Nonya nobochori Wakorore Abagusi